ברוכים הבאים און welcome צו נאך א episode פון טיף טיף פאדקעסט. אונזער היינטיגע גאסט איז מיין טייערע פעטער ר' הערשי מענדלסאן פון די באקאנטע famous מענדלסאן'ס פיצא וואס איז יעצט סיי אין אמעריקע סיי אין ארץ ישראל מיט צוויי רעסטוראנטס אין בארא פארק און בקרוב א נייע רעסטוראנט אין לעיקוואוד. Please enjoy די episode מיט ר' הערשי. נאר איין זאך וויל איך מודיע זיין פאר די עולם אז איך האב א announcement וועגן די episode פון פאריגעס וואך וואס איך גיי לייגן ביי די end פון די episode, so make sure you watch to the end עס קענען הערן וואס איז געווען מיט די episode לעצטע וואך. שקויעך, please enjoy די episode מיט ר' העשי. איך זיץ מיר דא אין איינע פון דיינע רעסטוראנטס אין בארא פארק, וואס איז שוין אפן א לאנגע לאנגע צייט, נישט די רעסטוראנט אבער די רעסטוראנט next door. דערצייל מיך אביסל וועגן די history פון מענדלסאן'ס פיצא און וויאזוי ס'האט זיך אנגעהויבן. יא, so, זייער אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז א השגחה פרטית מעשה, די זאך איז געווען אזוי, מיין זיידע ר' מאיר מענדלסאן איז געווען א איד א תלמיד חכם, ער איז געווען א איד וואס איז געווען אין כלי קודש א גאנצע לעבן, ער איז געווען א חכם לובלין תלמיד, למעשה ביי 12 יאר איז ער געגאנגען זיך לערנען, איז ער געגאנגען פארהערן אין ישיבה, ר' מאיר שפירא האט אים פארהערט, ער האט געשריבן אויף די report card, אויף די כרטיס, אז שכל טוב וישר יודע לחדש דבר, דאס איז מיין זיידע. Interesting. און געווען א גרויסע תלמיד חכם, ממש א למדן, א עילוי, באקומען סמיכה ביי רבי מנחם זעמבא אין ווארשע אלס בחור, איך געדענק עפעס די פעטערס האט אמאל געזאגט ס'איז געווען נאר צוויי בחורים אין די גאנצע history רבי מנחם זעמבא האט געגעבן סמיכה, איינער פון זיי איז געווען מיין זיידע. Okay. מיין זיידע איז געווען א רבנישע איד א גאנצע לעבן, איז אדורך די מלחמה, געלאפן קיין ארץ ישראל, די גאנצע מעשה ווייסט דאך יעדער שארית הפליטה, ער איז אפגעקומען קיין ארץ ישראל, און איז גלייך געגאנגען צו די חזון איש, דארט איז געווען די תורה, איז ער געגאנגען לערנען דארט, געגעבן א שיעור אין בית מדרש, איז געווען מקורב ביי די חזון איש, אין בני ברק? אין בני ברק, ביי די סטייפלער, ווען די סטייפלער האט געשריבן זיין ספר האט ער געשיקט א copy, האט ער געשיקט ער זאל עס אדורך טוהן, האט ער געשריבן לבני חביבי מאיר, אזוי האט די סטייפלער געשריבן, ממש געווען א, מיין זיידע איז אפגעקומען קיין אמעריקע אין תשכ"ב, כ'מיין דעמאלטס, ער איז געקומען קיין אמעריקע, און די קלויזענבורגער רב האט גלייך געזען דאס איז א חשוב'ער הייליגער איד, האט אים גלייך אריינגענומען אין ישיבה, געווארן א מלמד, שפעטער א ראש ישיבה אין קלויזענבורג, שפעטער איז ער געווען אין באבוב. דא אין בארא פארק? דא אין בארא פארק איז ער געווען א משגיח אין באבוב. Okay. געווען א מחמיר איד, געווען אויסגעטון פון די פון די גאנצע זאך. ער האט זיך קיינמאל נישט געוואלט אפילו לערנען ענגליש, ווייל ער האט מורא געהאט ער וועט בלייבן stuck אין אמעריקע. ער האט אלעמאל געהאט א שאיפה צוריק צו גיין קיין ארץ ישראל. און קומען חתונה, גראדע פאר מיין טאטע האט חתונה געהאט, ס'געווען אזויפיל חובות דעמאלטס פון די אנדערע חתונות מיט דאס, ער פלעגט זאגן ער וויל נישט, ער וויל נישט אוועק גיין פון דער וועלט זיין שולדיג אידן געלט, ער מוז עפעס טון. Okay. שוין, איינער האט אים איינגערעדט אריינצוגיין אין די, מאכן א א אוכל חנות, א חנות אוכל, שוין א food business. So אונז האבן געהאט א פעטער וואס האט געהאט א בעקעריי צוויי דריי גאסן אראפ. ווי איז דאס געהייסן? געהייסן מאיר פרענקל, ס'איז געהייסן פרענקל'ס bakery. Okay. און דא איז געווען א, דא אין די בילדינג איז געווען א גוי'אישע בעקעריי, און ס'האט זיך פארקויפט, איז מיין פעטער האט געקויפט די בנין, ווייל ער האט נישט געוואלט מענטשן זאלן קומען עפענען אויך א אידישע bakery, ס'איז געווען זייער ווייניג כשר'ע היימישע בעקערייען אין בארא פארק דעמאלטס יענע יארן, לאנגע לאנגע יארן צוריק, און ער האט געקויפט די בילדינג, געקויפט די בנין, און ער האט נישט געהאט וואס צו טון דערמיט, מיין זיידע געדארפט האבן געלט, מיין באבע געדארפט האבן געלט, האבן זיי מחליט געווען זיי גייען עפענען א געשעפט, יעצט דא, ס'איז געווען א בעקעריי, נישט געווען קיין אנדערע געשעפט, ס'איז געווען א אויווען דארט מיט אלעס. וואס האט מען געבאקן? ס'איז געווען. ברויטן מיט זאכן, ווייסט, גוי'אישע זאכן, אבער. Okay, so קומען גוים קויפן דא? דא איז געווען א גוי'אישע bakery. Right, אבער אין זייער bakery וואס. יא, די אידישע bakery איז געווען פאר אידן, האט מורא געהאט איינער זאל קומען עפענען א אידישע בעקעריי האט עס געקויפט, האט ער געקויפט די פלאץ. Okay. נישט געהאט וואס צו טון דערמיט. שוין. קיינער ווייסט נישט ווי אזוי, אבער איינער האט איינגערעדט מיין באבע, ס'איז דא עפעס א נייע מאכל, פיצא, גיי מאך עס. שוין. מיין באבע איז געווען א קעכער אין אלע מוסדות, זי האט געקאכט אין מוסדות, און זי האט זיך אריינגעטון דערין, און זי האט א ריזיגע ריזיגע חוש צו עסן, און זי איז זיך געגאנגען אויסלערנען וואס דאס וואס דאס פיצא, מען מאכט sauce מיט טשיז מיט טייג, און זי איז אויפגעקומען מיט א מיט א unbelievable recipe. ביז היינט טוט מען פונקטליך די זעלבע זאך, און כ'גלייב נישט זי האט אמאל גע taste ט א אנדערע פיצא בכלל ווי ס'דארף צו taste ן, זי האט געמאכט א זי האט זיך געמאכט א אייגענע זאך, און למעשה ס'איז זייער געשמאק, און און אזוי האט זיך עס אנגעהויבן, יעצט מיין זיידע איז געווען א איד א תלמיד חכם, ער האט געהאט חברותות א גאנצע טאג, האט ער געמוזט שטיין אין די געשעפט העלפן די באבע, די באבע האט געמאכט אליינס די פיצא, און מיין זיידע איז געשטאנען ביי די קאסע, האב געשטאנען, אלע געדענקען אים דא אין די געשעפט, געזעצן מיט א גרויסע חתן שס, געזעצן און געלערנט חברותות, מענטשן פלעגן קומען לערנען מיט אים, מיט אלעס, און יעדע מאל ס'איז אריינגעקומען א customer קויפן האט ער complained, מ'שטערט אים די לערנען, אזוי געווען, מ'שטערט אים לערנען, און די באבע איז געווען א אונגערישע באבע, און זי האט, זי פלעגט זאגן א יהי רצון פאר זי האט אריינגעלייגט די פיצא אין די אויווען, זי האט אליינס געמאכט די פיצא, יעדע פיצא געהאט א ספעציעלע זאך. okay, וואס איז די לשון פון די יהי רצון? ווען א פרוי באקט ברויט, מאכט מען א יהי רצון. okay. אזוי איז געווען. ס'איז נישט געווען א ספעציעלע יהי רצון פאר פיצאס? ניין. מיין טאטע, מיין זיידע האט קיינמאל נישט פארזוכט פיצא בכלל. really? ער האט אמאל געזאגט, זאגט ער, ער וואלט עס געגעסן אבער אן די חזיריי און די טאפ, ווייסט דאך. נאר די טייג. געגעסן. און און אזוי איז געגאנגען, און בחורים פלעגן אריינקומען זיך פארהערן ביי אים, פלעגט ער געבן בחינם, ער איז געווען א בטלן, א עכטע בטלן, אבער ס'איז געווארן זייער פאפולער, די עולם האט עס ליב געהאט, ער איז געווען א ערליכע איד, און געארבעט שווער, זיי האבן געארבעט שווער, נישט געווען קיין שום ארבעטארעס, מיין באבע, מיין זיידע, די משפחה האט צוגעהאלפן, מוצאי שבת פלעגן די קינדערלעך אריינקומען, די אייניקלעך העלפן, אזוי איז געווען. און למעשה ס'איז געווען בערך צען יאר נאכדעם, ער האט געעפנט די געשעפט nineteen sixty nine, דאס איז. כמעט זעכציג יאר. יא, fifty seven years, 57 יאר, און ער געארבעט דא צען יאר, די טאג וואס ער האט אפגעצאלט זיין חוב, די לעצטע חוב, צוזאמגענומען די גאנצע משפחה, ער זאגט, רבותי חברה, איך האב באקומען רבנות אין ארץ ישראל, איך האב באקומען א פאסט א שטעלע צו זיין א רב אין ירושלים, זאגט ער, דער וואס וויל עס נעמען זאל נעמען, איך וויל קיין ארץ ישראל. און אזוי איז געווען. לאמיר באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode ללכת. חברה ענק ווייסן אז איך בין א גרויסע traveler, איך האב זייער שטארק הנאה צו travel ען, איך בין שוין געווען צו מער ווי 60 countries ברוך השם, און איך האלב אסאך פלענער צו פארן ווייטער, אבער מען דארף האבן א גוטע travel agency, א גוטע travel agent care צו נעמען פון אלע זאכן וואס איז וויכטיג פאר דיר, פאר דיין משפחה, פאר דיין ביזנעס, פאר די organization. ללכת איז there for you all the time, זיי האבן אן amazing team וואס קענען care נעמען פון אלעס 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 ווען ס'קומט צו travel, airline tickets, car rentals, hotels, visas, כשר'ע עסן, tour guides, itinerary planning, אלעס קענען זיי care נעמען מיט איין phone call, it's so easy, זיי מאכן הערליכע שיינע trips, לעצטע וואך האבן זיי געמאכט א trip פאר די סאטמאר רבי וואס איז געפארן קיין Europe, צו קברי צדיקים, און זיי האבן געמאכט trips קיין ארץ ישראל, charters, they do everything, business trips, family trips, vacations, customized, all you need with one phone call. Call ללכת today, די phone number איז seven one eight two one five one five six six, that's seven one eight two one five one five six six, מ'קען אויך גיין צו זייער website ללכת dot com, that's L A L E C H E T dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, please tell them that שלומי זיין sent you, שקויעך ללכת. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode מפואר. חברה ס'קומט יום טוב שבועות און נאך שבועות גייט זיין אסאך שמחות ס'איז דא ברוך השם אסאך נייע חתנים און כלות אין כלל ישראל און ס'איז דא אסאך שמחות וואס קומען. די perfect place to buy a gift צו קויפן א שיינע מתנה איז מפואר. זיי האבן beautiful Judaica items, שיינע מתנות וואס מ'קען customize ן. מפואר איז there, זיי האבן פיר שיינע locations, איינס אין בארא פארק, איינס אין לעיקוואד, איינס אין מאנסי, איינס אין וויליאמסבורג. זיי האבן אויך א שיינע website און מ'קען order ען all over. די tri-state area זאל מאכן delivery קיין טעקסעס all over די United States אויף די website מפואר Judaica dot com that's M E F O A R J U D A I C A dot com מען קען אויך גיין און רופן אדער שיקן א WhatsApp צו seven one eight four three six zero seven zero seven that's seven one eight four three six zero seven zero seven שקויעך מפואר. ווער האט עס איבערגענומען? און למעשה מיין טאטע האט עס איבערגענומען. okay. פארוואס האט מיין טאטע איבערגענומען? ער פלעגט העלפן אין געשעפט, מיין טאטע האט פארשטאנען צו customers, ער האט פארשטאנען גוט צו עסן, ער האט פארשטאנען גוט צו די גאנצע הלוך ילך ווי א אידישע געשעפט דארף, ווי זאגט מען, די ambience, די service, ער האט גוט פארשטאנען, און ברוך השם ער האט עס ממש, עס איז געוואקסן פון ווען ער האט איבערגענומען די געשעפט איז די געשעפט געוואקסן ממש חוץ דרך הטבע. און כ'האב אמאל געפרעגט מיין טאטע, זאג מיר, וויאזוי ביסטו אנגעקומען, וויאזוי ביסטו אנגעקומען צו די גאנצע געשעפט, דו ווייסט אויך מיין טאטע איז געווען א תלמיד חכם, ער איז געווען א מגיד שיעור נאכן חתונה, האט ער געזאגט, ער איז געווען א בחור, און ער האט געלערנט אין ישיבה, א חתן שוין געווען, און. ער איז געקומען צו אמעריקע חתונה האבן, ער האט געזאגט פאר זיין ראש ישיבה ער גייט צו אמעריקע, דער ראש ישיבה געווען א חשוב'ע גרויסע פיקח פון תל אביב, האט געהייסן רבי גאדל אייזנער. אה sure. יא. יא. און מיין טאטע האט געזאגט, רבי גאדל איז געווען היימיש מיט אים, זאגט איך גיי אריין העלפן די טאטע, זאג מיר וואס, וויאזוי דארף מען זיך פירן, וואס דארף איך פארקויפן, וויאזוי פארקויפט מען, וואס טוט מען? רבי גאדל געזאגט, listen, איך בין א מלחמה איד, איך בין אדורך אלע לאגערן שוין, צו עסן פארשטיי איך נישט, אבער יעדע זאך וואס א איד טוט, דארף ער קוקן אין די תורה, וואס זאגט דער רבונו של עולם? זאגט ער, די ערשטע פלאץ ווי עסן איז דערמאנט אין די תורה איז ביי עץ הדעת, וואס שטייט דארט? כי טוב הוא למאכל ונחמד לעיניים, זאגט ער, דו ווילסט זיין אין די עסן ביזנעס, מאך זיכער ס'איז גוט און ס'זעט אויס גוט, מאך זיכער ס'איז פריש, מאך זיכער. מיין טאטע געלאכט, זאגט א איד א בטלן, ער ווייסט וואס טוט זיך, אויסגעטון פון די וועלט, זאגט ער דאס איז א lesson, דאס איז עפעס וויאזוי מען דארף זיך פירן, וויאזוי מען דארף פירן א אידישע געשעפט, און he took it very serious די חלק, אלעמאל געמאכט זיכער די עסן איז פריש, און באקומען א גוטע נאמען אז די עסן איז גוט, ס'איז פריש, ס'זעט אויס גוט. וואס זענען דיינע memories, דיין ערשטע memories פון זיין דא אין געשעפט, וואס געדענקסטו אלס קינד? so וואס איך געדענק איז ס'איז געווען אזא היימישע געשעפט דא, מיין טאטע געזעצן דא, מיין מאמע געזעצן דא. טאטע פלעגט האבן זיין אייגענע טיש דא, יא? טיש. מיט א טעלעפאן? יא, יא. פאר, דאס איז ווען מ'האט איבערגעמאכט די געשעפט, פאר מ'האט איבערגעמאכט די געשעפט פלעגט ער שטיין ביי די קאסע, פלעגט שטיין ביי די register. okay. ס'איז געווען א שמועסעריי, מענטשן געקומען שמועסן מיט אים, הערן א גוט ווארט פון אים, און בסוף האט מען געקויפט און ס'איז געווען busy, און ער האט געארבעט זייער שווער אויך דער טאטע. סאך שעות, ניין? סאך שעות, ער איז געשטאנען א גאנצע טאג און נאכט, מיין מאמע פלעגט העלפן אסאך, אבער ס'איז געווען זיין, ס'איז געווען זיין playground אזוי ווי מ'זאגט, ווייסט איך, ס'איז געמאכט שיין פרנסה, ס'איז געווען דאס, און ער האט געהאלפן מענטשן האבן א גוטע טעם, ער האט געהאלפן מענטשן, he took a lot of pride in the fact אז ער האט געגעבן איינער גוט צו עסן עפעס, איינער געגעבן איינער געשמאק צו עסן, דאס האט אים, דאס האט אים מחיה געווען, און אזוי האט ער געפירט די געשעפט, און ס'איז געקומען א צייט וואס מ'האט איבערגעמאכט די גאנצע געשעפט, און מיך און מיין ברודערס האבן זיך אריין. join די ביזנעס, וואס זאגט מען? אריינקומען אין די ביזנעס. יא. דאס איז געווען עפעס א פייער, ניין? ס'איז געווען א פייער, ס'איז געווען א גרויסע פייער, די גאנצע ביזנעס. וואס איז געשען דעמאלטס ביי די פייער? ס'איז געווען א gas explosion, און. וויפיל יאר נאכדעם וואס מ'האט אויפגעמאכט די געשעפט? וועלכע יאר איז עס געווען? דאס איז געווען אין תשנ ה. נ ה? 1995, יא. 95, okay. און. so נאך די פייער האט מען איבערגעמאכט די געשעפט? איבערגעמאכט די געשעפט, מען געמאכט די, אונז האבן געהאט ביידע buildings, מען געמאכט א ריזיגע געשעפט, און מיט אלע געשמאק עסן, און מען געמאכט א ריזיגע menu. יא. און פון דארט איז געווארן מענדלסאן'ס מער famous אזוי ווי מען זאגט, ווייסט איך, אין די אידישע קרייזן. און אונז שטייען דא היינט, ווייסט איך. יעצט, so דו פרעגסט מיר וואס איך, וואס איך געדענק, איך געדענק ס'איז געווען אלעמאל א פלאץ ווי מענטשן פלעגן קומען, had a good time אויף א אידישע אופן, מען געהאט געשמאקע צו עסן, ס'איז געווען היימיש, ס'איז געווען א דאס, ס'איז געווען א מצב אלעמאל יא, און מיין טאטע געלעבט דערויף, נאר מצב, אלע נייעס האט ער געקענט, אלע זאכן וואס איז פארגעגאנגען האט ער געקענט, ער האט עס גענוצט צו פארציילן דער וואס דארף וויסן דאס, יענער דארף וויסן יענץ, ער האט געהאט פאר יעדע איינער א גוט ווארט. מענטשן, איך געדענק אלס קינד, מענטשן פלעגן אריינצוקומען און זיצן ביי זיין טיש און שמועסן מיט אים, ס'איז געווען זייער א א שיינע energy, א גוטע אווירה. דער טאטע פלעגט זאגן, ער האט קבלת קהל א גאנצע טאג. די רעבעס האבן שעות, ער האט קבלת קהל א גאנצע טאג. און אזוי האט ער געלעבט, און דאס איז געווען זיין געשעפט. יעצט ווען אונז זענען אריינגעקומען נאך די פייער, אונז האבן גענומען די נחמד לעיניים פאר די next level. ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס? איך בין געווען 18 יאר, 19 יאר. בערך. okay. מיין ברודער איז געווען עלטער, שוין געווען involved אין די ביזנעס, איך בין נאך געווען א בחור אין ישיבה. אבער אונז האבן מחליט געווען צו מ'דארף מאכן די געשעפט נישט נאר די עסן זאל זיין שיין, די עסן זאל זיין גוט, די atmosphere, די גאנצע געשעפט זאל זיין שיין. און ברוך השם מ'האט מצליח געווען צו מאכן א הערליכע געשעפט. it was ground breaking. אויך זייער גרויס. זייער גרויס. ס'איז פון די גרעסטע רעסטוראנטס אין אמעריקע. יא. און מיין טאטע'ס idea איז געווען ס'זאל זיין זייער ביליג די עסן. די עולם יעדער זאל קענען afford ן, א דאלער א slice, יעדער זאל קענען קומען און און אזוי אזוי האט ער געפירט די געשעפט. און אונז האבן געמאכט די געשעפט ממש top top notch, it was like. נישט געווען אזא זאך אין בכלל אזא זאך א pizza store זאל זיין אזוי שיין. און מען follow ט וואס די טאטע געוואלט, נחמ לעיניים מאכט מען א שיינע געשעפט, so יעצט האט מען די עסן איז שיין, די געשעפט איז שיין, און אזוי האט מען געפירט די ביזנעס. So וויפיל יאר ביסטו שוין אין די ביזנעס יעצט? שוין אסאך אסאך יאר. כ'בין אריינגעפאלן אין די ביזנעס, כ'האב נישט געגלייבט אויך איך וועל זיין אין די ביזנעס, אבער ס'איז שוין אזא 25 יאר זיכער, full time. So די, איך ווייס די וועלט פון עסן און די whole hospitality industry ס'האט זיך אסאך געטוישט אין די לעצטע פאר יאר, סיי פון די בחינה פון פרייזן וואס לכאורה איז אלעס דא inflation אלעס איז ארויף געגאנגען, און אויך מענטשן האבן אנדערע schedules יעצט, שפעטער, פריער, זיי ווילן fine dining, וואס וואס האט זיך געטוישט אין דיין אויגן אין די kosher food industry? So דאס איז זיכער אז די עולם די עולם זעהט וואס טוט זיך אין די גאנצע וועלט, מען זעהט וואס טוט זיך אינדרויסן, מען זעהט וואס טוט זיך אין די נישט כשר'ע געשעפטן. צוליב די אינטערנעט? ניין, ס'האט זיך שוין אנגעהויבן פאר די אינטערנעט, אבער ס'איז זיכער געווארן אסאך שטערקער זייט די אינטערנעט. אינסטעגרעם. אינסטעגרעם, פאר פאר אינסטעגרעם אויך, און די עולם וויל בעסער, זיי ווילן שענער, זיי ווילן בעסער, זיי ווילן זיי ווילן ס'זאל זיין שיין, זיי ווילן fine dining, expensive dining, זיי זוכן אלע סארט זאכן. יעצט אונז, מיין דזשאב דא איז די שווערסטע דזשאב און די לייכסטע דזשאב. די שווערסטע דזשאב איז, קומט אריין 60 יאר די זעלבע taste, די זעלבע עסן, אלעס טוישט זיך, דארף מאכן זיכער אז we stay focused to the, you know, to the taste, די mission of the store, די טעם זיך נישט טוישן. און ברוך השם אונז מאכן גוטע עסן, אונז מאכן זייער געשמאקע עסן, און און ס'איז לייכט אויך ווייל ס'פירט זיך אזוי אונז האבן שוין א א פארשטענדליכקייט צו וויאזוי צו מאכן עסן גוט. אבער איך שטעל מיך פאר אז דורכאויס די 60 יאר איז געווען אסאך changes אין ingredients און suppliers און זאכן, וויאזוי קענסטו זיכער מאכן אז ס'גייט נאך אלץ האבן די זעלבע טעם פון דיין באבע'ס פיצא? So די צוויי שווערסטע זאכן האבן קיינמאל נישט געטוישט. די סארט מעהל וואס מען נוצט, נוצט מען די זעלבע, דאס האט זיך קיינמאל נישט געטוישט. די cheese, די זעלבע זאך, 57 יאר נוצט מען נאר די זעלבע cheese, די זעלבע קאמפאני, זיי האבן זיך פארבעסערט, ווייסט דאך ס'איז געווען זמנים וואס ס'איז געווען נישט, די cheese נישט געווען אזוי גוט, דאס, זיי האבן זיך פארבעסערט, די עולם cheese, shout out to עולם cheese, we never used any other cheese, the same cheese every day, every year. אבער איך שטעל מיך פאר אז ס'איז דא עפעס א mixture וואס ענק מאכן געוויסע percentages פון cheese, ניין? ניין, די קאנצעפט איז, אונז נוצן נישט די געהעריגע cheese וואס אלע pizza stores נוצן, אונז נוצן אביסל אנדערש, אבער די cheese taste די בעסטע מיט די sauce און די טייג. מיט ענקער sauce ענקער. יא, אויב דו נעמסט די cheese לייגסט עס אנדערש נעמסט די sauce איז נישט די זעלבע טעם, ס'איז דא אזויפיל steps צו מאכן עפעס זאל זיין גוט און געשמאק, takes a lot. און און דאס איז די ערשטע חלק, שפעטער ווען ס'קומט צו די טעם פון די עסן, ברוך השם אין די kosher world יעדע זאך איז דא פונקטליך, אונז האבן guidelines, און let's call it a style how we cook, די food איז גוט, די מילך איז גוט, די cream איז גוט, די ingredients איז amazing, מען קען נישט לייגן קיין cheese און פלייש, but דאס איז א style cooking, אבער אין די אידישע וועלט מען האט זיך אויסגעלערנט אז מען קען מאכן וואס דו טוסט די בעסטע וואס ס'קען זיין, ingredients, כ'וועל דיך זאגן נאך מער, איך האב געהאט א, איך האב מיך געלערנט קאכן ביי א איטאליענע פרוי, איר מאן האט געארבעט דא אין די געשעפט, און זי פלעגט זיין אין די משפחה, זי פלעגט babysit ן די קינדער, און זי האט מיך אויסגעלערנט קאכן, זי האט מיר געזאגט די ערשטע זאך אין קאכן איז, you have to respect the ingredients, if you don't respect the ingredients, the ingredients is not gonna respect you. וואס מיינט דאס צו זאגן? האב איך זי געפרעגט די זעלבע שאלה, זאגט זי, your food can only be as good as the ingredients, אז דו נעמסט א tomato און ס'איז נישט די בעסטע טעם, עס נישט האבן די בעסטע dish, די וואס דו נעמסט דארפסטו מאכן זיכער ס'איז גוט, ס'איז פריש, ס'איז געשמאק, און אזוי קענסטו קאכן מיט דעם. דו נעמסט פאסטע, דארפסט מאכן די בעסטע סארט פאסטע צו האבן א גוטע pasta dish, אז דו נעמסט שוואכערע פאסטע איז נישט, און אזוי יעדע זאך. אין די אידישע וועלט האט זיך עס געטוישט אז ס'איז דא היינט unbelievable יעדע זאך וואס גוטע געשעפטן מאכן, wholesalers און all that, איז האבן זיי באמת'ן גוטע גוטע products. פרוכט, פון פרוכט צו ממש פון soup to nuts איז דא אזוי. און און דאס איז איין זאך וואס אונז מאכן זיכער יעדע טאג, צו מאכן זיכער אז טאקע וואס קומט אריין דא איז איז top notch, אזוי קען מען ארויסגעבן א גוטע סחורה. ווער איז די taste tester וואס דארף יעדן טאג זיכער מאכן אז די פיצא איז. די עול איז אויף מיר. דו האסט לכאורה געגעסן, וויפיל slices פיצא טראכסטו דו האסט געגעסן דורכאויס דיין לעבן? כ'וועל דיך זאגן א מעשה, איך בין זייער איך גיי אסאך צו רבן גמליאל רבינוביץ אין ירושלים די צדיק פרעגט מיר יעדע מאל וואס טוסטו פאר פרנסה זאג איך איך האב א געשעפט, וואס פאר א געשעפט? א עסן געשעפט, וואס פאר עסן געשעפט? זאג איך פיצא, זאגט ער איך וועל אייך זאגן עפעס ר' הערשל זאגט ער, דיין מאמע פלעגט זאגן אזוי זאגט ער, די עולם זאל וויסן מען מעג עסן פיצא, און מען זאל געדענקען מען איז נישט אראפגעקומען אויף די וועלט צו עסן פיצא, איר זענט גערעכט אבער ס'איז נישט מיין choice of food, ס'איז מיין פרנסה, די אה גערעכט, ווען איך עס פיצא איז סתם צו taste ן צו ס'איז גוט צו ס'איז נישט גוט, איך זעץ מיך נישט אוועק צו האבן א געשמאקע פיצא. ס'איז מער א טועמיה אז. כ'דארף taste ן, כ'קום אריין, אלע ווייסן, מ'נעמט א פרישע pie, מ'געבט עס א שנייד אויף א קליינע שטיקל, איך taste עס, און that's it. נישט יעדע טאג, אבער אסאך. אסאך. דו דארפסט טועם זיין אלע מיני אדער נאר נאר די די סאוס און די. so מ'שניידט א slice א certain וועג, וואס איך האב די crust, מיט אביסל פון די סאוס און די טשיז, צו מאכן זיכער אז ס'קלאפט. און אויכעט מיינע ארבעטארערס וואס איך, עס איז מיין responsibility, מ'האט זיי אלע אריינגע train ט, קיינער נישט געגאנגען אין school, מ'האט זיי אלע אריינגע train ט פון dishwasher און up, און זיי ווייסן וואס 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 איז important פאר פאר די געשעפט, יעדע געשעפט האט עפעס אנדערש, פאר אונז איין זאך, מיין קעכערס, פון קעכערס און cleaners, זיי ווייסן איין זאך, די taste דארף זיין א certain way, און that's what we do, but that's on my shoulders, דאס איז דאס איז אויף מיר. האסט אמאל געהאט א טאג ווי דו קומסט אריין און ס'איז נישט ווי ס'דארף צו זיין? ס'מאכט זיך יעדע טאג. יעדן טאג? יעדע טאג איז דא עפעס נאך א געשעפט. so וואס טוט מען? so ס'דא זאכן וואס מ'דארף ארויסווארפן, ס'דא זאכן וואס מ'דארף צוריקשיקן, ס'דא זאכן וואס מ'קען נישט serve ן, ס'דא און to be successful, צו האבן א גוטע געשעפט, מען קען נישט ארויסשטופן וואס מען וויל, ס'איז דא זאכן וואס מען מוז, וואס פאלט אוועק, און דאס איז אויכעט א חלק פון מאכן זיכער אז די געשעפט קלאפט, יו נאו, און אסאך מאל מען קאכט גאנצע batches פון potatoes און די potatoes איז נישט גוט, די potatoes איז נישט גוט ווייל. פאר די french fries? פאר די french fries אנדערע זאכן, די starch איז צו שטארק, דאס איז צו שוואך, מען דארף טוישן די potato די season, ס'דא זמנים וואס ס'טוט זיך. Wow. איך שטעל מיך פאר אז ס'איז אויך דא א ענין פון employees דא, איך ווייס אז ס'איז געווען דא employees וואס זענען שוין דא זייט איך בין פינף יאר אלט, און איך איך בין שוין העכער דרייסיג, so איך געדענק employees וואס זענען דא almost three decades. דאס העלפט צו אז ס'זאל זיין א consistent product, אז אז די עולם ווייסט וואס די טעם דארף זיין און. ס'איז זיכער אז די לענגער איינער איז דא און ער פארשטייט וואס אונז האבן ליב, וואס גייט פאר, אין זיין שלאף קען ער שוין טון וואס ער דארף צו טון, למשל מיין קעכערס, איך האב איינער שוין דא 25 יאר, איינער דא, דער וואס איז אונטער אים טוישט זיך דא דארט, אבער זיי אלע זענען דא, מיין גאנצע kitchen איז איבער צען יאר אלט, יעדע איינער, יא. ס'איז unbelievable, ס'איז דא אייניקלעך פון מענטשן, א איידעם פון איינער וואס האט געארבעט, ס'איז דא, יא, ס'איז דא איינער וואס איז א איידעם פון פון די פריערדיגע, און איינער איז א אייניקל פון די פריערדיגע, ממש אזוי גייט עס. ס'איז א גאנצע מסורה. יא. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode Weber Tours. די זומער איז כמעט דא און מענטשן פארן אוועק, Weber Tours האט א beautiful האטעל, נישט נאר איין האטעל צוויי האטעלס, אין Saint Anton אין אוסטריע אין עסטרייך אין די beautiful Alps mountains, איך בין דארט געווען פסח, איך בין דארט געווען פאריגעס יאר אין די זומער, ס'איז געווען א amazing program, גוטע עסן, גוטע energy, beautiful views, שיינע רואיגע פלאץ, ס'איז דא א טייך וואס גייט דורך די בערג, און ס'איז פשוט רואיג אויף א אויף א level פון רואיגקייט וואס די עולם האט נאך אלץ נישט געזען, ס'איז כדאי דארט צו גיין צו Weber Tours, call די phone number today, די phone number איז eight four five, five eight seven, one six eight seven, that's eight four five, five eight seven, one six eight seven, מ'קען אויך שיקן א WhatsApp צו nine two nine, three seven seven, two two nine nine, that's nine two nine, three seven seven, two two nine nine, אויך קען מען גיין צו זייער website webertours dot co dot il, that's W-E-B-E-R-T-O-U-R-S dot co dot il, שקויעך Weber Tours, tell them שלומי זיין sent you. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode מיין טייערע חבר ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing, אויב זוכסטו א נייע vehicle, any kind of vehicle, to buy, to lease, פאר דיין משפחה, פאר דיין ביזנעס, פאר די organization, ס'קומט די זומער מענטשן גייען אסאך ארומפארן צו די Catskills און צוריק, די מענער דארפן גיין ארבעטן, די פרויען דארפן גיין זיין vacation אין די זומער, דארפסט האבן א גוטע vehicle, דו ווילסט נישט זיין א גאנצן זומער ביי די mechanic, call מענדי ווייס today, ער גייט care נעמען פון אלעס, with one phone call. און ער גייט ער געבט גוטע service חברה, good good service, איך האב שוין גענומען ביי אים צוויי vehicles, איך בין זייער צופרידן, call אים today, די phone number איז three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, מען קען אים call ן, מען קען אים WhatsApp ן, מען קען אים טעקסטן, איך גיי לייגן א link אין די description אויך העכער דא אין די ווידיאו, call ר' מענדי, get in touch with him, tell him שלומי זיינס sent you, צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. אין די לעצטע פאר יאר האסטו אנגעהויבן צו טון נאך מער פעולות, איך געדענק איך פלעג דיך פרעגן אמאל פארוואס מאכסטו, איך איך בין אויפגעוואקסן אין טאראנטא, so איך מיין חלום איז געווען צו האבן א מענדלסאנס אין טאראנטא, איך האב דיך אלעמאל געפרעגט ווען מאכסטו א מענדלסאנס אין טאראנטא, יא מ'וועט זען, doesn't make sense, יעצט זעה איך ס'איז דא אסאך expansion, אפאר חדשים צוריק האסטו אויפגעמאכט אין ארץ ישראל א פיצא store אין ירושלים א מענדלסאנס, און זיצט מיר יעצט אין די high end version קוטשינא אין בארא פארק, און ס'איז דא נאך נייעס איך הער ס'גייט זיך אויפמאכן נאך א געשעפט פון מענדלסאנס, פארוואס האסטו מחליט געווען יעצט צו אנהייבן צו expand ן? so כ'וועל דיך זאגן ס'איז געווען אסאך קליינע זאכן וואס איז צוזאמגעקומען, אונז זענען אלעמאל געווען אין די frozen פיצא, אונז האבן געטראכט זאל מען עפענען 30 געשעפטן איבעראל אדער האבן frozen פיצא אין יעדע grocery store, we focused אויף די פארפרוירענע פיצא, און ס'איז געווען אסאך פראבלעמען דערמיט, און מ'האט אויפגעהערט אפאר יאר צוריק. למשל וואס איז געווען פראבלעמען? ס'איז געווען quality problems, ס'איז געווען זייער שווער צו keep it, as you got bigger, געווארן גרעסער און גרעסער, איז געווען שווערער צו האלטן די גאנצע you know, to keep it together. okay. און ס'איז געקומען א מצב וואס זיי האבן געוואלט, מ'איז געפארן קיין ארץ ישראל, מ'איז געפארן קיין ארץ ישראל מאכן דארט frozen foods מיט זאכן, און ס'איז געווען זייער שווער דארט אויסצו figure ן בכלל צו מאכן פיצא דארט, און דאס און אונז האבן עס אויסגע figure ט. אונז האבן עס מיר געזעצן מיט די גרעסטע געשעפטן, די cheese געשעפטן, די sauce, מ'האט עס אויסגע figure ט, ס'איז געווען זייער לאנג, און געזעצן מיט די גרעסטע קעכערס אין ארץ ישראל טעג לאנג, און ס'קומט צו א point, מיין ברודער האט געזאגט איך וואוין יעצט אין ארץ ישראל, דיין ברודער וואוינט אין ארץ ישראל? מיין ברודער געמאכט עליה צוויי דריי יאר צוריק, okay. האט ער געזאגט, דריי יאר צוריק, זאגט ער לאמיר עפענען א געשעפט, מ'האט שוין אלעס אין פלאץ, לאמיר עפענען א געשעפט. און ברוך השם געווען די זעלבע פראבלעם, ווי גייט מען עפענען א געשעפט? מען עפענט אין ירושלים, נישט דא קיין פלאץ, ס'איז קליין, דארף מען א beautiful location אין גבעת שאול, דאס איז דא א שיינע פלאץ דארט, איז ירושלים? ס'איז ירושלים, יא. און ס'איז זייער central אויכעט, ווייל אויב דו עפענסט עפעס אין די שמאלץ פון ירושלים ווי מען זאגט, עסט נישט באקומען פון קיינער, פון הר נוף, פון בית שמש, דא קען מען כאפן פון יעדע איינער, so ס'איז א central location, ס'איז אויך נאנט צו די צו די entrance צו די צו די שטאט, און דארט איז דא שיינע seating, יא, ס'איז א גרויסע געשעפט. מ'האט געקענט נאכמאכן די idea, די mission וואס מענדלסאן איז געשמאקע עסן, די עולם זאל הנאה האבן, א ברייטע פלאץ, און ברוך השם מ'האט געטראפן דארט אין גבעת שאול, זייער שווער אין ארץ ישראל צו טרעפן פלעצער, מ'האט געטראפן א שיינע פלאץ און מ'האט געעפנט. ווי אזוי אבער האסטו געקענט ברענגען די recipe מיט די אלע ingredients צו ארץ ישראל? ווייל איך ווייס, איך האב געוואוינט אין ארץ ישראל צען יאר, מיין ווייב פלעגט זיך אלעמאל פלאגן מיט די מאכן cheese cakes, איינער שיקט א recipe פון אמעריקע, מאך די cheese cake, דאס איז די בעסטע cheese cake, קומסטו אן דארט קויפסט די local ingredients, און ס'איז נישט די זעלבע זאכן, די אויווען ארבעט נישט די זעלבע, און די humidity, די elevation, אלעס האט צו טון מיט ווען מ'באקט זאכן. יא, so די אמת איז ווען מ'באקט, אפילו מ'באקט איין אויווען, א צווייטע אויווען, א צווייטע location, דארף טוישן אסאך זאכן. food is live, you know, די יא, ס'איז א yeast, ס'לעבט. יא. איז אזוי ווי איך האב געזאגט, אונז האבן אונז האבן געארבעט זייער שווער, מ'האט געברענגט זאכן פון ארץ ישראל דא, פון דא קיין ארץ ישראל, מ'האט געארבעט שוין צוויי יאר צו מאכן א פיצא אין ארץ ישראל, אונז האבן עס געוואלט מאכן פאר די wholesale market, און we figured it out, we figured it out. so די געשעפט אין ירושלים איז שוין אפן זייט ווען? זייט תמוז לעצטעס יאר. okay, ס'איז כמעט א יאר. כמעט א יאר. happy early birthday. ס'איז זייער א געשמאקע פלאץ צו גיין, כ'בין געווען אפאר מאל אין ארץ ישראל דאס יאר און כ'בין געגאנגען מיט מיין משפחה. די זעלבע זאך ווען מ'געעפענט, כ'בין אראפגעגאנגען דארט, געזעצן, געמאכט זיכער אלץ קלאפט, זאגן taste wise, די משפחה פארלאזט זיך אויף מיר, so כ'בין געווען דארט, אבער פאר מ'האט געעפנט די געשעפט איז געווען, כ'וועל דיך זאגן, cheese האבן זיי געשיקט ninety six times cheese קיין ניו יארק, כמעט הונדערט מאל, מיט אלע סארט, ווייסט אין ארץ ישראל נישט די זעלבע cheese ווי ס'איז דא. right, און קענסט נישט באקומען העולם דארט. דו קענסט נישט באקומען העולם דארט, so we had to make our own blend. okay. אונז אויך אונז אין. בד"ץ הכשר, מען קען נישט סתם אזוי קויפן cheese, so אונז מישן פון אפאר סארטן cheese ן, און זיי האבן געשיקט כסדר, מיין ברודער געשיקט, ס'איז געקומען suitcases פון cheese איז אנגעקומען דא, און מ'איז געשטאנען מ'האט זיך געשפילט און געמאכט, שפעטער איז מען אראפגעפארן קיין ארץ ישראל, די זעלבע זאך, און שפעטער געשפילט מיט די טייג, און ביז היינט מיין ברודער ער מאכט טייגן, ער שפילט זיך, ער זעט וואס ער קען טון, וואס ער קען פארבעסערן, ס'איז נישט די זעלבע flour, ס'איז נישט די זעלבע, און ברוך השם מיט די sauce האט מען געהאט א ריזיגע סייעתא דשמיא מיט די sauce, אז אונז האבן געטראפן דארט די בעסטע sauce כמעט אין די גאנצע וועלט, וואס ארבעט פאר אונז, און דאס ברוך השם די חלק, וואס איז א גרויסע חלק פון אונזער recipe, דאס האט זיך אויסגעארבעט דארט. ביסט טאקע אנגעקומען, איך האב עס טועם געווען, ס'איז ממש, ס'איז ממש די מענדעלסאן'ס פיצא, וואס איז א amazing זאך, ווייל. איך זאג אלעמאל דער וואס זאגט אז ס'נישט די זעלבע, געדענקט נישט וויאזוי מענדעלסאן taste, אחוץ איז אין ענגליש הייסט עס א א taste maker, ממש איינער אזא די palate איז אזוי אזוי sensitive ער קען כאפן פונקטליך, כמעט נישט, איך זעה נישט קיין חילוק, עס איז unbelievable, איך פארשטיי דאס, יא, עס איז געווען ממש א סייעתא דשמיא דארטן, ברוך השם, ברוך השם. okay, so, פאר די עולם אין ארץ ישראל וויל טועם זיין א גוטע אמעריקאנע פיצא זאל מען קומען קיין מענדלסאנס, יעצט וואס איז מיט די פלאץ דא אין די נייע קוטשינא, די נייע high end רעסטוראנט? דא איז אויך א אינטערעסאנטע זאך געווען, וואס איך האב ליב צו מאכן אין די געשעפט פיצא store, מאכן די בעסטע וואס מען קען, די בעסטע, די בעסטע, בעסטע וואס מען קען פון די ingredients, אונז מאכן אליינס די פאסטע, אונז מאכן אלעס וואס מען קען אליינס מאכן, we should have the best quality. מען קומט צו א מצב וואס ס'שטעלט זיך אפ, דו קענסט נישט מאכן מער גארנישט. שוין אנגעקומען צו די שפיץ. יא, איך מיין די בעסטע פיצא store קען give, מחליט געווען that's it, אונז מאכן דאך אלע סארטן, אונז האבן א wholesale catering, א ריזיגע catering ביזנעס, אונז האבן specialty food וואס אונז מאכן פאר catering, אונז מאכט געווען לאמיר עס מאכן דא, so מיר גענומען א חלק פון די געשעפט. צוטיילט די געשעפט. יא, 600 square פיס פון די געשעפט, אריינגעשטופט 40 seats דא, שיין, און מיר געמאכט א high end רעסטוראנט, און אונז זיצן מיר דא יעצט, און איך וועל זאגן די עסן איז unbelievable, איך רעד איך רעד נישט אלס באלבאס, איך רעד אלס א שליש, א דריטע מענטש, ס'איז ס'איז ממש ס'איז ממש ס'איז א געשמאקע זאך. וואס פאר א מין עסן האט מען דא וואס איז אנדערש פון די, ס'איז דא דא פיצאס למשל? ס'איז דא פיצאס, ס'איז דא פאסטעס, וואס אונז האבן געטון איז, מיר גענומען די בעסטע זאכן וואס איז דא דארט אין די געשעפט וואס אונז פלעגן מאכן, די פיצא shop. יא, און מאכן high end, למשל די penne alla vodka וואס אונז האבן זייער famous, ווייסט די, יא. אונז מאכן אליינס די פאסטע, מען שפילט זיך מיט די זאך, מיט fresh rosemary, fresh fresh basil, אלע סארטן פארשידענע זאכן וואס יא, וואס elevate, וואס מאכט די דיש אסאך געשמאק, און ס'איז געמאכט אן די אויפן פלאץ, פאר יעדע order, און אזוי יעדע זאך, יעדע salad, די בעסטע lettuce וואס איז דא, ווייסט, און און אונז אונז copying אזא Mediterranean Italian style, וואס איז וואס הייסט Italian style? Italian style איז נישט אזוי fancy food צו וואס, וואס מען מאכט דארף זיין געשמאק, און דאס דאס copying, ברוך השם ס'איז די עסן איז דא unbelievable. וויאזוי איז די פיצא דא אין קוטשינא אנדערש פון די פיצא אין מענדלסאנס? so זייער פשוט, אין מענדלסאנס איז א די פיצא אזוי ווי געזאגט ס'איז א hybrid און ס'האט מחליט געווען וואס אונז ווילן טון, דא די פיצא איז אזא sourdough פיצא, א זויער טייג? sourdough, יא זויער טייג. okay. און ס'איז אזוי ווי Neapolitan style אבער געשפילט, Neapolitan style הייסט די די טייג איז זייער נאס, so ס'ווערט זייער crispy, אונז מאכן אויכעט א קליינע טייג, א קליינע pie פיצא. אה ס'איז א מער א personal pie. personal pie, און און ס'איז sourdough, so ס'האט ממש א, ס' taste different, און די sauce אויכעט, אונז לייגן נישט די מינוט מען טוישט אזוי ווי געזאגט פריער, מינוט טוישט די די טייג, דארף מען מאכן א אנדערע sauce, אונז האבן זיך געשפילט מיט די sauce צו מאכן א special sauce וואס taste גוט דא. אויף די sourdough. אויף די sourdough, און ברוך השם ס'איז unbelievable. און אבער דער פלאץ איז אויך א שטיקל שמחה hall, ניין? מענטשן קומען דא מאכן. so ביינאכט, ביינאכט אויב אונז האבן א certain requirements, און אונז פארמאכן די געשעפט, אונז למשל זיבן דרייסיג אכטע, אונז מאכן דא שבע ברכות און שמחות, parties, you know, whatever. און it's a very high end, very high end dining experience. און דאס איז דא. פאר פסח איז ארויף געקומען א opportunity אין לעיקוואוד אין טאמס ריווער צו עפענען א געשעפט, וואס איך האב אלעמאל געזאגט מען גייט נישט גיין דארט, מען גייט נישט גיין דארט, מען נישט גיין דארט. פארוואס פארוואס האסטו אלעמאל געזאגט אז מען גייט נישט גיין צו ווייל ס'איז לעיקוואוד? זייער שווער צו עפענען א געשעפט, אריינלייגן אסאך געלט, און מען דארף דאך שטיין, שטייט הרוצה לאבד ממונו יזכה פעלים ואל יעמוד עמהם, און אסאך זאכן איז צוזאמגעקומען אז אונז האבן געקענט איבערנעמען א געשעפט, און מיין ברודער האט פונקט יעצט האלט ער אינמיטן א transition און ער קען שטיין דארט, האט מיין ברודער געזאגט ווייסט וואס, ער וועט שטיין דארט, ער וועט זיין ממונה דארט. דיין ברודער אין ארץ ישראל? ניין, איך האב נאך א ברודער וואס וואוינט דארט אין לעיקוואוד. מאיר. מאיר. so אויב אזוי דו ווילסט עס טון, let's do it. מ'האט אריינגעטאנצן דערין, אונז ארבעטן יעצט זייער שווער, און אם ירצה השם גלייך נאך שבועות פלאנט מען צו עפענען, ס'גייט שנעלער ווי אונז האבן געמיינט ס'וועט גיין. okay, אין וועלכע חלק פון לעיקוואד גייט עס זיין? ס'איז גלייך אינדרויסן פון לעיקוואד אין טאמס ריווער, די beginning פון טאמס ריווער. okay, און ס'גייט זיין עפעס אנדערש ווי דא אדער די זעלבע מין עסן? so יא, וואס אונז גייען טון איז אזוי, אונז קוקן דא וואס איז די most popular, וואס גייט די בעסטע, וואס איז די געשמאקסטע, וואס האט די עולם ליב, און אזוי האבן אונז געטון דארט. און מער ווי דעם, און מען גייט דארט serve ן אויף china, די, נישט די פיצא, די אנדערע זאכן גייט זיין אויף china, מען האט געמאכט אזא, נישט גייט זיין טייערע, אבער זאל זיין high high end, זאל זיין, זאל נישט זיין א טעם ווי א געהעריגע פיצא store סתם, meaning סגייט זיין מענדלסאנס, די פיצא גייט זיין, אבער די עולם זאל פילן מען באקומט עפעס מער. okay. איך ווייס נישט אויב מענטשן פארשטייען אבער די menu דא אין די בארא פארק location לפי דעתי איז אפשר נאנט, ס'קען זיין אפילו מער צו הונדרעט. אביסל מער ווי הונדרעט? ס'איז א פראבלעם. ס'איז א פראבלעם? איך מיין ס'איז אלעמאל געווען א גוטע זאך, ס'איז דא, I mean די favorites, איך האב איך האב געהערט אמאל פון נחום סיגל ער האט ליב צו האבן די breaded cauliflower. דאס גייט זיין דארטן. דאס גייט זיין דארט? okay good to know. די ערשטע זאך. amazing pastas, פיצאס, knishes, french, אלעס איז דא, און אסאך פיש אויכעט. אסאך פיש איז אין יענע געשעפט, די פיש דא אויכעט. דו גייסט ברענגען די גאנצע menu אדער נאר די best sellers? די best sellers, למשל די french fries אונז מאכן אליינס, איך ווייס נישט צו נאך איינע געשעפט וואס מאכט אליינס french fries except די high end steak houses, אונז מאכן אליינס די french, דאס גייט מען שלעפן דארט, די sauce גייט מען שלעפן דארט, אלע sauces, אלע זאכן, אפילו די די toppings פאר די פיצא גייט מען שלעפן פון דא דארט, פארוואס? ווייל אונז ווילן זאל האבן די זעלבע טעם. וואס שלעפן מיינט אז מען גייט עס מאכן אין די געשעפטן? מען גייט עס מאכן דא און ברענגען דארט יעדע טאג צו וואס? און די idea איז אנשטאטס ברענגען די עסן פון די kitchen וואס איז אין די basement upstairs גייט מען עס טראגן קיין לעיקוואד. דאס איז די חשבון. און דאס איז באמת די איינציגסטע וועג וואס מען קען קאנטראלען, נישט קאנטראלען די idea, קאנטראלען צו מאכן זיכער אז ער קויפט דא, קויפט אין לעיקוואוד, זאל ער האבן די זעלבע געשמאק, די זעלבע עסן, די זעלבע טעם. okay, און וואס וואס גייען זיין די שעות? לעיקוואוד איז דאך א שטאט וואס די עולם איז אויף זייער שפעט. so, אונז ווייסן נאכנישט, אונז גייען מאכן א soft opening גלייך נאך יום טוב, אונז גייען נישט זיין אפען פאר breakfast, מען גייט עפענען מסתמא עלעווע, עלעף דרייסיג אזוי ווי דא, און ציען שפעטער ביינאכט ביז אזוי ווי מ'זאגט אשר תכלה רגל מן השוק, וואס די עולם וויל, so עולם וועט ווילן שפעטער, וועט מען זיין אפען שפעטער, די עולם וועט נישט וועלן וועט מען מאכן שמחות דארט אויך, אונז האבן געהאט די פלאץ מען זאל קענען מאכן שמחות דארט ביינאכט אויך. אזוי אויך שבע ברכות און בר מצוה אזעלכע זאכן? ס'דא ס'דא אסאך אסאך pizza shops אין לעיקוואד יעצט, און ס'דא כסדר וואס עפענען זיך אויף, דו ביסט confident אז מ'וועט קענען מאכן א שטארקע זאך דארט? so אונז האבן געטראכט דערפון זייער שטארק, אונז האבן מחליט געווען אנשטאט זיין נאך א פיצא store, נאך א גוטע פיצא store, ווייל ס'דא ברוך השם איז דא אסאך גוטע פיצא stores, פאר דעם אונז מחליט געווען מ'גייט נעמען די most popular dishes, די בעסטע זאכן, און serve ן אויף china, ס'זאל זאל פילן אז ס'נישט א געהער, ס'זאל נישט זיין א plain פיצא store, פאר דעם דאס דאס was די idea to do that. און אונז האבן שוין פרובירט עס צו מאכן, ס'איז אויסגעקומען זייער גוט, מען גייט שוין waiter service מיט זאכן, but עס גייט זיין אזא געשמאקע, people should feel that they're getting something elevated. וויפיל מין פיצאס האסטו דא אין די געשעפט? אסאך. האסט א number? אונז מאכן יעדע טאג צווישן 12 און 18, besides וואס מען פארקויפט פאר די slice, besides מענטשן ווילן personal אזוי אזוי, but וואס אונז פארקויפן איז צווישן 12 און 18. Wow. so וועלכע מין איז דיין דיין personal favorite? עס לאכן. פאר מיך די sauteed onion, איך ווייס נישט פארוואס. יא! יא יא! איך בין מיט דיר. Mushroom onion. איך האב mushroom onion איז אויך גוט. Mushroom onion איז מיין favorite. און און אויב וואלסטו נישט געגעסן פיצא, וואס וואס נאך אויף די menu האסטו ליב אין Mendelssohn's? נישט פיצא, איך האב זייער ליב די פיש דא. די פיש איז זייער געשמאק, ס'איז פריש, מ'קאכט עס די ריכטיגע וועג. אונז פארקויפן פיש פאר 18 דאלער, 20 דאלער, דאס איז די fish market היינט איז זייער expensive. אין any restaurant די זעלבע שטיקל פיש איז 45 דאלער. און אונז מאכן עס גוט און געשמאק, און דאס איז א גוטע protein, ס'איז healthy, אונז מאכן נאר healthy דא, אונז מאכן אסאך junk דא, וואס מ'זאגט, אבער ס'איז דא זאכן וואס איז זייער healthy דא, און איין פון די זאכן איז די פיש, די salmon, די baked salmon, די grilled salmon, ס'איז זייער געשמאק, און דאס עס איך. און ווען ס'קומט צו די זייט פון די וואנט דא ביי קוטשינא, וואס זענען דיין favorite items אויף די menu? So, איך אלעמאל בין, אונז פארקויף אסאך זאכן וואס איז נישט אזוי healthy און אלעס, אבער איך האב ליב צו עסן מער healthy, so די salads בין איך נוטה צו salads, און אפילו די tuna niçoise וואס איז fresh tuna salad, האב איך ליב. Again די פאסטע דארף איך אלעמאל פארזוכן. און די פיש האב איך זייער ליב דא אויך. וואס איך מיין צו זאגן איך האב ליב איז ווייל איך פיל ס'איז עפעס וואס איך קען present ן פאר די עולם זאל זיין וואס ער האט ליב. און און so איך האב ליב די salads און די appetizers, דא זייער געשמאקע appetizers ממש high end. Okay. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, Luxury for Charity. מיין ברודער ר' משה לערנט אין א כולל אין ארץ ישראל, און די וועג וואס די כולל raise ט געלט צו צאלן די יונגעלייט און אויך צו טון גוטע זאכן אזוי ווי קירוב רחוקים איז דורך raffles. מען קען קויפן פאר בלויז 15 דאלער א ticket צו געווינען א שיינע trip פאר צוויי מענטשן פאר א couple צו פארן אויף vacation. זיי האבן געמאכט raffles קיין פאנאמא, קיין אייסלענד, קיין פארטא ריקא, און קיין יוון, Greece, ס'איז דא יעדע חודש א raffle און מ'קען געווינען פאר בלויז 15 דאלער. די געלט גייט צו צדקה, צו א גוטע צוועק, און מ'קען געווינען. Please buy yourself a ticket and hopefully you win. מ'קען גיין צו luxuryforcharity dot org slash zionce, that's L-U-X-U-R-Y number four C-H-A-R-I-T-Y dot O-R-G slash zionce, איך גיי לייגן א link העכער אין די ווידעא, אויך אין די description, Zionce איז spelled Z-I-O-N-C-E, קויף א ticket דורך מיין link און עס בעזרת השם געווינען, ווייל דו ביסט שוין א געווינער, האסט געגעבן צדקה, אבער אפשר עסטו אויך קענען גיין אויף א beautiful trip פאר א couple. שקויעך Luxury for Charity. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode מיין טייערע חבר און cousin יצי גאלדשטיין פון Southside Sandwich Shop. שביעות איז דא, מ'גייט זיך אסאך אריינטוהן אין די נושא פון מילכיגס, און נאך שביעות אויב מענטשן געדענקן נאך עס איז דא א זאך וואס הייסט פליישיגס זאל מען גיין צו cousin יצי, אדער אויב האט מען פארגעסן פון פליישיגס קען מען גיין צו יצי, יצי העט דיך דערמאנען, יצי is gonna teach you what פליישיגס is all about, amazing delicious smoked meats, beautiful sandwiches, wraps, salads, soups, א beautiful menu, ער מאכט אויך catering, די אדרעס אין לעיקוואוד איז, two one five Cedar Bridge Avenue אין לעיקוואוד ניו דזשערסי, מען קען אויך גיין צו זיין website I want Southside dot com, that's I W A N T S O U T H S I D E dot com, אדער קען מען אים רופן at seven three two nine six one six one two six, that's seven three two nine six one six one two six, by the way, כ'מיין איך האב געמאכט א mistake, כ'מיין ס'איז three fifteen Cedar Bridge Avenue לעיקוואוד ניו דזשערסי, but put it into your GPS, Southside Smokehouse, עסט הנאה האבן, you're gonna have a good time, און עסט ארויסגיין גאר זאט און עסט קיינמאל נישט טראכטן פון מילכיגס נאכאמאל. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אר WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. זיין דא אין א געשעפט וואס דו ביסט שוין דא זייט זייט דו ביסט א baby, דו האסט די זכרונות פון די פלאץ, וואס זענען דיינע, לאמיר זאגן דיין דיין favorite memories פון דורכאויס די יארן דא אין די פלאץ? So וואס איך האלט איז ביז היינט איך זעה א געשמאק א מאמע קומט אריין מיט קינדערלעך און די קינדערלעך וויינען און דאס די קינד גייט ארויס צופרידן די מענטשן זעצן זיך אוועק זיי האבן געהאט א גוטע meal זיי פילן גוט דאס געבט מיך א push אריינצוקומען די נעקסטע טאג we making people happy דאס איז די first thing אין hospitality די ערשטע זאך אין hospitality איז can relate to the people, make them feel good, make them feel happy. דאס איז, כ'מיין דאס איז א חלק פון די נאסטאלגיע פון Mendelssohn's, יעדער וואס עסט א פיצא טראכט ער איז געווען דא ווען ער איז געווען צוויי יאר אלט און ער געפילט life was great then, ס'ברענגט דיך צוריק צו די גירסא דיענקעסע. גוטע זכרונות, גירסא דיענקעסע. און פאר מיך ווען איך זע דאס, צו איך האב א שווערע טאג צו נישט, ווען איך זע דאס, איך אה, איך האב עפעס אויפגעטון. אבער איך שטעל מיך פאר אז ס'איז דא מעשות און זאכן וואס זענען געשען פון דורכאויס די יארן וואס וואס וואלט דיר געברענגט א שמייכל צום פנים. איין זאך האט מען זיך אויסגעלערנט, מען טאר נישט רעדן זאכן. ווייל איך וויל נישט זאל אנקומען צו די עולם, ס'דא מענטשן וואס פלעגן אריינקומען יעדע טאג עסן, צו די ווייב האט יא געוואוסט צו די ווייב האט נישט געוואוסט, יעדע טאג פלעגט אריינקומען עסן, און איך האב עס אמאל געזאגט אויפן רעדיא און ער האט מיר גערופן, זאגט ער, איך האף האסט נישט געמיינט מיר, זאג איך, איך ווייס נישט ווער דו ביסט. אזוי אזוי פירן זיי זיך, וואס געשעהט דא אין די געשעפט רעדט מען נישט, אבער ס'איז געווען מעשות ממש געהאלפן אידן, מיין טאטע געהאלפן אידן, טאטע צוריק געברענגט אידן, ארבעטארערס, ממש מחזיר בתשובה געווען, פלעגט אריין קומען אידן דא, מיין טאטע די קירוב וואס ער האט געטון אין די געשעפט, א בחור זאגט האסט נישט געלייגט תפילין היינט? זאגט דער בחור וואנט ווייסטו? זאגט ער ווייל איך זאג דיר האסט נישט געלייגט תפילין, זאגט ער קום וואש די הענט לייג תפילין איך געב דיך א free עסן. ס'איז געווען א memory, כ'וועל דיך זאגן וואס צו מיך איז unbelievable, ס'איז געווען א ספרים store, Benches Unlimited, they move now, יא, ס'איז געווען down the block. שכן. יא. ס'איז אריינגעקומען דארט, איז געווען דארט א, נישט פרומע מענטשן אריינגעקומען, ס'איז געווען דארט א רב א מקרב צו וואס, און ער האט זיי געפרעגט צו זיי האבן חתונה געהאט צו נישט, זאגט ער יא, זאגט ער ס'געהאט חופה וקידושין, זאגט ער ניין, זאגט ער you wanna make a חופה און קידושין, זאגט ער יא, צען מינוט שפעטער האט מען געמאכט א חופה זונטאג נאכמיטאג אין די געשעפט. אין מענדלסאנס? דא. You're kidding. געברענגט צוויי איידעם, געמאכט א חופה. מ'האט געהאט א טלית? געמאכט א טלית, מענטשן געזעצן אין די store, מענטשן געזעצן אין store, געמאכט א חופה און קידושין. ס'דא בילדער פון די זאכן? איך גלייב נישט, אונז נעמען נישט קיין בילדער, מ'טוט גארנישט. זעסט? ס'איז געווען א סעודת מצוה נאכדעם? מ'האט געמאכט א שבע ברכות דא. שטייסט אריינגעכאפט נאך א זאך. These are the memories וואס מיין טאטע האט אלעמאל, ווייסטו, אויפן מינוט, יא אוודאי. כ'וועל דיך זאגן נאך מער, ווען מיין טאטע איז געמופט קיין ארץ ישראל, פאר זיין אוועק, ער האט געווען געלעבט דארט פינף יאר, אין ארץ ישראל. וואס? ווען ער האט retired, האט ער געלעבט אין ארץ ישראל פינף יאר, און ער האט געפירט א רביסטעווע, ס'קומען בחורים עסן, האב איך אמאל געפרעגט טאטי וואס טוסטו? זאגט ער דארפסט פארשטיין הערשי, זאגט ער פופציג יאר האב איך געגעבן צו עסן, האב איך אויך גענומען געלט דערפאר, זאגט ער היינט געב איך נאר צו עסן, איך נעם נישט געלט דערפאר, דאס איז אזוי האט דער מח געארבעט. ס'דא אפשר טרויערדיגע memories פון די פון די store? וואס נעבעך ס'געווען מענטשן nervous breakdowns אין די store, ס'געווען זאכן וואס איז נישט נישט געשמאק, ווייסט איך, גארנישט צו טון מיט אונז, אבער מ'זעט א customer נעבעך מוטשעט זיך, יא, פונקט מ'דארף רופן הצלה פשוט אים אריינצונעמען אין האספיטאל, ס'געווען נעבעך. דאס איז א חלק פון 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 א געשעפט אין א community וואס אלע וואוינען, די רייכע, די ארעמע, די נארמאלע, די ווייסט דאך די נישט נארמאלע, און אזוי יא. כ'געדענק אז ס'איז געווען צייטן וואס איך ברוך השם האב קיינמאל נישט געארבעט אין עסן, אבער אלס איינער וואס ארבעט אין עסן, ס'קען זיין stressful צייטן, א delivery קומט נישט אן עפעס, למשל מוצאי פסח, וויאזוי געבט מען זיך אן עצה שטיין lines ביז ביז ארום די בלאק און ס'איז pressure, וויאזוי deal ט מען מיט די pressure? איך וואלט עס קיינמאל נישט געקענט טון. כ'וועל דיך זאגן ס'איז זייער שווער, און כ'האב געהאט, איך פלעג אלעמאל האבן א זייער זייער שווערע צייט דערמיט, מיין ווייב פלעגט מיך אלעמאל דערמאנען, זאגט הערשי ס'איז נישט אין דיין הענט, קענסט גארנישט טון, די רבונו של עולם האט דיך געשטעלט דא און that's it, כ'וועל דיך זאגן נאך מער, מיין טאטע האט נישט גוט געפילט, און ער איז געווען אויף dialysis, באקומען א kidney, די טאג וואס די דאקטער האט אים געלאזט פארן, דריי חדשים פיר חדשים שפעטער, איז ער געפארן אויף פסח אויף ארץ ישראל, ער רופט מיך אויף נאך פסח, זאגט ער הערשי איך האב געטראפן א דירה איך בלייב, איך retire, און טאטי ווער וועט פירן געשעפט? זאגט ער הערשי איך וויל דיך זאגן איין זאך, זאגט ער מיר, זאגט ער רבונו של עולם פירט די געשעפט, מיש זיך נישט אריין, לאז אים פירן די געשעפט. און you think about it, stress is very bad, if we have stress, I have enormous stress every day, something else. איך פיר א קינדערגארטן דא מיט צוואנציג ארבעטארערס, ס'איז זייער שווער, ס'זאל קלאפן, ס'איז א גרויסע operation, ס'מאכט זיך יעדע טאג פראבלעמען. און ס'איז טאקע stressful, און אלע לאכן, די וואס וואוינען מיט מיר, מיין קינדערלעך, מיין ווייב, אלע, זיי ווייסן ס'איז דא סטרעס, ס'איז דא אסאך, אבער מ'קען זיך אלעמאל, אזוי האט דער רבונו של עולם געוואלט, דא ביסטו, ביסט דא מוצאי פסח, קענסט גארנישט טון, ביסט א איד, האסט געמאכט היינט די פיצא טייג, ס'שטייט מענטשן צוויי שעה אין line, קענסט גארנישט טון, אזוי איז עס, אז ער וויל שטיין אין line זאל ער שטיין אין line, דו קענסט גארנישט טון דערוועגן. Okay, so דאס פארשטיי איך, אבער מענטשן ווערן נערוועז און זיי שרייען, און מענטשן פארלירן זיך מוצאי פסח, ס'איז א, וויאזוי קענסטו זיך האלטן, עס קען זיין אז inside ביסטו ביסטו שוין דערנאך, אבער אינדרויסן כאטש צו צו נאכאלץ קומען מיט א שמייכל, זיכער מאכן אז אז עס פארלירט נישט די. כ'וועל דיך זאגן, ס'איז דא נאך א מעשה. כ'האב אסאך מעשות. דאס פאר דעם בין איך געקומען צו הערן. אין תשמ ה, 1985, איז געווען א געפערליכע recession, די stock market crashed, מיין טאטע איז געווען אין געשעפט און ס'האט זיך ממש, ס'איז געווארן, די sales איז געווארן ממש zero, און ער איז געפארן קיין ארץ ישראל, איז געווען זייער, זינט מיין טאטע איז געווען גער חסידים, געווען זייער נאנט מיט די לב שמחה, האט געזאגט לב שמחה ער קען נישט פירן אזוי די געשעפט, ס'קען גארנישט טון, האט ער געזאגט קלמן דארף שמייכלען, האט מיין טאטע געזאגט איך קען נישט, ס'איז depressing, דו וואס טוט מען נישט פאר פרנסה, אז דו דארפסט שמייכלען פאר פרנסה טו דאס, און אזוי איז, איך קום אריין אין די געשעפט ס'איז דא זמנים וואס די וועלט דרייט זיך איבער, איך קום אריין איך דארף שמייכלען וואס זאל איך טון, דאס איז א חלק פון די פרנסה, און און דאס איז די only way to get through, it's unbelievable, ווייל סטרעס קענסטו האבן מיט 100 מיליאן דאלער, קענסט האבן מיט מיליאן דאלער, קענסט האבן מיט א פיצא וואס קאסט 3 דאלער, ס'איז די זעלבע סטרעס, אבער ס'איז שווער, מען deal ט דערמיט און מען דארף שמייכלען. איך בין געווען אויף א באס קיין אומאן פאר ראש השנה און מיט עפעס א ישיבה פון לאנדאן, און דער ראש ישיבה האט געזאגט אז ווען מען קומט אן קיין אומאן גייט מען גייט מען גיין עסן פיצא, און ער האט געזאגט א אינטערעסאנטע, איך האב עס קיינמאל נישט פארגעסן, ער האט געזאגט פיצא איז ראשי תיבות עמך ישראל צריכים פרנסה. כ'האב עס געהערט. האסט געהערט אמאל? כ'האב עס געהערט, יא. אויך פיצא, but ער האט עס געזאגט אויף פיצא. תכלית גערעדט, ס'קומט באלד יום טוב שבועות. פארוואס עסט מען מילכיגס אויף שבועות? אוה. האסט גע touch ט אזא sensitive subject. פארוואס sensitive? אונז זענען אין די ביזנעס, אין די מילכיגע ביזנעס. יא, פארדעם פרעג איך דיר. יא. so, לאמיך זיך, let's put my focus together. שלחן ערוך דער רמ"א זאגט אז ס'איז א מנהג צו עסן מילכיגס, און ער זאגט נישט באמת אין די טעם, ער זאגט שתי לחם און דאס, ס'דא הונדערטער טעמים, ס'דא איין טעם וואס איך האב אזוי הנאה, אזוי הנאה דערפון, ווייל דאס איז ממש מיין ביזנעס, ס'דא א פסוק אין שיר השירים שטייט דבש וחלב תחת לשונך, אזוי איז די פסוק, חלב ודבש תחת לשונך, כ'געדענק נישט די לשון. אין חזל די מדרש רבה דארט איז מסביר גלייך אז מען רעדט אויף תורה, דבש וחלב זיס און חלב איז א רמז אויף sustenance אויף שובע. מחיה זיין א מענטש א קינד יא, און די תורה איז די זעלבע זאך איז זיס און ס'געבט חיות, סאו די משל די די סאו די שיר השירים אלס די משל איז דבש וחלב. און צוליב דעם, שבועות איז מתן תורה, צוליב דעם עסט מען מילכיגס צו מרמז זיין די ענין פון געשמאקע עסן. אינטערעסאנט. און די מנהג פון cheese cake האלט איך איז אזוי, ס'איז מילכיגס און ס'איז זיס און געשמאק און דאס קומט דאס קומט אריין. so די די ענין פון דבש וחלב תחת לשונך וואס איז מרמז אויף תורה איז א רמז אויך אויף מילכיגס. און אונז פרובירן צו טון די בעסטע דערמיט. ברוך השם פאר שבועות פארקויפט מען אסאך אלע סארט מילכיגע dishes, נישט פיצא, אבער אלע סארט. מענטשן order ן פאר שבועות? מענטשן order ן פאר שבועות אן א סארט, אן א שיעור זאכן, פישן מיט פאסטעס, מיט salads, מילכיגע זאכן. אויף ס'איז די איינציגסטע יום טוב וואס דו קענסט אריינקומען ביי זיי און cover ן די גאנצע זאך. נאר די ערשטע טאג. נאר די ערשטע טאג? די מנהג איז צו עסן מילכיגס די ערשטע טאג. איך דארף זאגן פאר מיין ווייב ווייל זי האט ליב צו מאכן מילכיגע סעודות מיט א. איך האב סופר וואס זאגט. אז מען זאל יא מאכן? מען קען זיך פארלאזן. אויף די צווייטע טאג אויכעט? דו פרעגסט מיך וועל איך זאגן קענסט עסן אלע מילכיגע סעודות as long as I sell it. יא of course. יא אבער ס'איז דא, די רמ"א זאגט די מנהג איז די ערשטע טאג. דאס האב איך נישט געוואוסט. יא, ס'דא וואס פירן זיך די צווייטע טאג, ס'איז אלע סארט זאכן, but די מקור פון די מנהג איז that. און דאס מנהג איז so תורה, מען טאר זיך נישט ניין מען טאר זיכער נישט. א מנהג איז א מנהג. סא די מנהג פארשפרייט זיך דא ביי ענק. ברוך השם. ס'קומט אן אין מער פלעצער. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם, דער וואס וויל זען מיין status קען מיך שיקן א message nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five. פאר דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access און וויל הערן די פאדקעסט קען מען רופן hotline six zero five four seven seven one eight eight eight, six zero five four seven seven one eight eight eight. דורכאויס כמעט 60 יאר, בפרט אין ניו יארק סיטי דא, בין איך זיכער אז ס'איז דורכגעקומען אסאך אסאך אינטערעסאנטע interactions מיט מענטשן, אסאך אינטערעסאנטע מענטשן, אפשר חשוב'ע מענטשן, famous מענטשן. האסט א שטיקל רשימה פון מענטשן וואס זענען געקומען עסן אין דער store? איז די רבנים טאר מען נישט רעדן, די רעבעס וואס פלעגן, וואס פלעגט שיקן אהיים. שיקן אהיים? יא. ס'איז געקומען אמאל רעבעס זיצן אין. ס'איז געווען, מיין טאטע פלעגט אלעמאל זאגן, די פאנעוועזשער רב, ער האט זיך נישט געשעמט. פלעגט אריינקומען אין די געשעפט, שמועסן מיט מיין זיידע. די אלטע, דער וואס האט געעפנט די פאנאוויזשער ישיבה? פאנאוויזשער ישיבה, פלעגט אריינקומען, שמועסן מיט מיין זיידע, ער האט געגעסן, האט מיין זיידע אים מכבד מיט א פיצא, גענומען א גאפל מיט א לעפל, מיט א מעסער, זיך אויפגעשניטן פיצא, ער האט זיך נישט געשעמט. so מענדלסאנס איז די פיצא פון גדולי ישראל, וואס שעמען זיך נישט. וואס שעמען זיך נישט. און ווייטער פון famous people, איך מיין אלע, יעדע איינער, איך מיין. פון די rabbis from all over, you know, חבד שליחים וואס קומען, famous שליחים, חברי כנסת וואס קומען אריין דא, אונזער policy איז מאך נישט מאך נישט קיין עסק, קום אריין, ווייסט איך, געדענק א מעשה, עס איז געשטאנען א אידישע ארבעטארער behind די counter, עס איז אריין געקומען איינער פון די חברי כנסת, א ספרדישע, פרומע, ער האט מיר צוגערופן שפעטער, ער האט מיר פארציילט א מעשה, זאגט ער, מיינע, ער איז געקומען מיט פיר guards, ווי זיי הייסן, שב"כ, whatever. Bodyguards, okay. Bodyguards, און ער האט געארדערט זיין עסן, און ער האט געזאגט, ער האט געזאגט פאר די די guards, ער האט געזאגט, די bodyguard האט געזאגט פאר די ארבעטארער, די אידישע ארבעטארער, ווייסט ווער דאס איז? איז איינער פון די גרעסטע חברי כנסת אין ארץ ישראל געקומען ווייל ער האט געזאגט, איינער האט מיר געזאגט ער קען נישט קומען צו אמעריקע אן עסן מענדלסאן'ס פיצא, ער האט געוואלט זען די געשעפט. די ארבעטער האט געזאגט, וואס ווילסטו איך זאל טון? וואס קען איך טון? איך קען דיר געבן די עסן, איך גיי עס נישט טוישן, איך זאג דיך צו. ס'הייסט אנשטאטס מאכן, everybody was trained, אנשטאטס מאכן א געשעפט יעדער איינער קומט אריין, יעדער איינער איז גלייך, דא איז דיין privacy, קענסט קומען, קענסט עסן, מ'וועט דיך נישט באדערן, מ'וועט נישט בעטן פאר pictures, מ'וועט גארנישט טון. uncle מושי קומט אריין כסדר. נאך אלץ? יא, ער האט ליב צו קומען, ער זיצט שטילערהייט, קיינער באדערט אים נישט, ווייסט דאך אזוי, ס'איז דא uncle מושי איז מקורב מיט אונז, ער האט געמאכט ווידיאוס דא אין די געשעפטן. אה, דאס האב איך נישט געוואוסט. פיטער סענטענעלא האט געמאכט די ווידיאוס. פיטער סענטענעלא איז געקומען, יא. איך געדענק ווען פיטער סענטענעלא האט זיך אנגעהויבן, קיין געשעפט האט נישט געוואלט ארייננעמען, מ'האט מורא געהאט. קאוויד צייט. יא, איך האב געזאגט קום אריין, איך האב גארנישט צו באהאלטן, נו. זיכער קומט נישט זוכן שלעכטס, איך זוך נישט שלעכטס. איך באקום נאך אלס messages פון גוים פון ארום די וועלט וואס זענען קומען צו ניו יארק און like I went to your uncle's pizza store אין בארא פארק. איך האב געהאט יעצט, ממש יעצט, איינער פון טעקסעס, גלייך אין טעקסעס, א אלטיטשקע. א איד? א גוי, זאגט ער איז געווען אין ניו יארק, ער געדענקט די ווידיאו, he was never around Jewish people, he came to see because of די ווידיאו פון פיטער סענטענעלע, וויל ער זעהן וויאזוי אידן האנדלען, טוהן ביזנעס, דאס האט זיך ארום געדרייט אין בארא פארק, זאגט ער אריינגעגאנגען אין ספרים store, זיי קומט צו מענדלסאן, you have good food, זאגט ער מיר, you have good food, געמאכט א ברכה, איבערגעלאזט, יא. אבער די, דאס איז אינטערעסאנט, ווייל דאס אויך קען זיין א וויכטיגע שליחות, פשוט צו זיין א פלאץ ווי מען קען מאכן א קידוש השם, ווי א גוי וויל אריינקומען, און ער מוז נישט ווערן נאנט, אבער פשוט צו זען ווי אזוי א איד פירט זיך אויף, דאס איז א גוטע, א גוטע פלאץ צו קומען. יא, יא, און פארדעם מאכט מען זיכער נישט צו מאכן א חילול השם, צו זיין יעדע איינער זאל זיין גלייך, מען זאל נישט האבן די גוי זאל נישט קומען דא און טראכטן אה ער באקומט נישט די זעלבע סערוויס, מען גיבט יעדע איינער די זעלבע די זעלבע attention, די זעלבע יחוס מיט אלעס, און און נאך מער, כ'על איך זאגן מער, מען האט אפילו אריינגענומען יעצט ice cream, gelato, זייער געשמאק. כ'האב געזען צוויי טעג צוריק כ'האב געזען א line אינדרויסן, מענטשן שטייען ארום די זאך, וואס איז די נייע gelato? ס'איז דא איינער א איד א צדדיגער געקומען קיין אמעריקע מאכן די בעסטע gelato כשר מיט די וואלאווער'ס הכשר. okay. און ס'הייסט דעלענאנא gelato. okay. און ער האט געזוכט צו expand ען, און ער האט מיר גערופן די וואך פאר פסח. ממש אפאר וואכן צוריק? יא, מאנטאג ערב פסח ווען די געשעפט שטייט דאס, כ'בין אראפגעפארן צו זיין פלאץ, כ'האב געטעסט זיין סחורה, זיין gelato, כ'האב אים געזאגט, you coming, you coming here to מענדלסאנס. ער געלאכט אהין, צוויי טעג שפעטער האט ער געזען ווי עס טוט זיך דא, ער איז דא, ס'האט זיך געמאכט א ביזנעס deal צוזאמען, און געזאגט ס'איז ממש געשמאק, און ער זאגט מיר, זייער אינטערעסאנט, ער האט מיר געזאגט יענע וואך, העשי I respect you, זאגט ער מיר, זאג איך וואס איז, זאגט ער אונז האבן א געשמאקע פיצא store, א high end dining, יעצט האט מען Italian gelato, it's a real full circle. full circle of comfort food. אהא. ס'גייט זיין אין לעיקוואד אויך? ס'קומט צו לעיקוואד אויך. די gelato? יא, ס'קען זיין ער גייט נישט עפענען צוזאמען ווען די געשעפט עפענט זיך, ווייל די געשעפט גייט זייער שנעל, ס'זעט זיך אויס מ'גייט עפענען גלייך נאך שביעות, און ס'קען זיין ער האט נאכנישט גרייט די logistics אויסצוארבעטן, אבער ס'גייט זיין דארט. אהא. very exciting. ס'איז א גרויסע חלק פון די געשעפט. וויפיל flavors האט ער? מיט 18 flavors דא ביי אונז, אבער די זאכן איז משונה'דיג, unbelievable, די דובאי chocolates מיט די stracciatella, און וואס ער האט געטון זייער אינטערעסאנט וואס איך האב הנאה געהאט. מען קומט דארט צום געשעפט זעה איך אלע חלב סתם flavors, סניקערס, דאס יענץ, זאג איך וויאזוי האסטו דאס מיט די חלב הכשר, זאגט ער טוט וואס סניקערס האט געטון, זאגט ער האט געמאכט די זעלבע טעם, ער האט געמאכט די זעלבע taste, און עס אריינגעברענגט צו די ice cream. וויאזוי ווייסטו וויאזוי צו מאכן זייערע secret recipes? ער האט זיך געגאנגען לערנען, ער איז ארץ ישראל'דיגער, ער קען גוט ענגליש, ער קען אסאך languages, און ער האט זיך אריינגעטון דערין, ער האט מחליט געווען he wants to do it right, ער איז אראפגעפארן קיין Italy, גענומען courses, ice cream courses, ער האט באקומען א master chef אין ice cream gelato making, no way! he got a course, and he came to New York און ער האט געזאגט ס'איז דא גענוג גוי'אישע ice cream stores, ער וויל מאכן כשר פאר די היימישע פרומע עולם, די ערשטע געשעפט האט געעפנט אין בעדסטיי לעבן קראון הייטס אין וויליאמסבורג, ביידע זאל קענען הנאה האבן, שפעטער איז ער געקומען דא צו אונז, שפעטער גייט ער קיין לעיקוואד, ער זאגט דארט ווי מענדלסאן גייט קומט ער מיט. וואס מיט ירושלים? מען גערעדט דערוועגן, ער זאגט ער וויל גיין קיין ירושלים, ער וויל צוריק גיין קיין ירושלים, און די זאך איז אינטערעסאנט, אלע ingredients, ס'איז דא אסאך ingredients דא, ס'איז זייער שווער, האט מען מסביר געווען, ס'איז משונה'דיג וויאזוי צו מאכן חלב ישראל די אלע סארט ice creams, וואס זאגט מיט די פירות מיט די אלע זאכן קומט פון ארץ ישראל, זאגט יו קענט פיינד אין אמעריקע good stuff, דאס איז פירות פון ארץ ישראל איז דאך די בעסטע, זאגט ער, זאגט ער ברענגט אלעס פון ארץ ישראל, די די flavors מיט די זאכן ברענגט ער פון ארץ ישראל, אינטערעסאנט. Very nice. כ'האב געברענגט גראדע אביסל עסן, לאמיר אנהייבן, לאמיר זען וואס טוט זיך דא. Okay, לאמיר זען. זאגן דאס איז דאס איז די מענדלסאן'ס cauliflower אן די breading, אביסל מער healthy. Okay, so דאס איז. דאס איז cauliflower not breaded. Very nice. וואס איז דאס? דאס איז beet profiterole, דאס איז א beet salad, אינטערעסאנט, די beets איז raw beets stuffed מיט טשיזן inside. אזוי ווי ravioli. Nice. ס'הייסט beet profiterole. Okay. Thank you very much. גייסט עפעס עסן? נישט יעצט. So אויף וואס א ברכה מאכט מען אויף דעם? די ווייל ס'איז דא סיי. יעדע זאך איז אזוי, מ'מאכט אדמה מיט מיט שהכל'ס, איך וואלט געמאכט אדמה קודם אויף די cauliflower שפעטער. Okay. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם בורא פרי האדמה. Delicious. שכוח. דאס איז ממש א אינטערעסאנטע קאנצעפט. ס'מוז נעמען אסאך צייט ווייל צו שניידן יעדע איינס אריינצולייגן. יא, מ'שפילט זיך. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די וואס נישט אין די ברוך השם, די וואס איז נישט אין די food business פארשטייט נישט וויפיל כוחות מ'לייגט אריין צו ברענגן עפעס צום טיש, ס'נעמט צייט, ס'נעמט, ס'נעמט צייט, ס'נעמט כוחות, ס'נעמט, it's very time consuming to make something good and fresh. ווער האט ווער האט developed די recipes דא פאר די נייע פלאץ? נישט דיין באבע? קוקסט אויף מיך. דו האסט עס געטון? יא. וואו. דאס איז די niçoise salad. דאס איז א tuna? Tuna, fresh tuna. דאס איז also ממש, דאס איז healthy. So, fish. Fresh tuna, fresh eggs. Oh, דאס איז. וואס איז דאס? דאס איז gnocchi. Gnocchi? דאס איז sage butter gnocchi. It's crazy. Delicious. Everything is made here fresh, fresh, fresh. Parmesan cheese? But you don't, it's not six hours. You don't have to wait six hours for this. I'm not getting flesh anyway. Very nice. So, איך וויל דיר ווינטשן אז ס'זאל זיין מיט אסאך הצלחה. שכוח. איך בין שוין, מענדלסאנס האט יעצט currently דריי אפענע locations, איך בין שוין געווען ביי אלע, איך שוין די חזקה, און איך האף אז בקרוב וועט מען קענען זיין זיצן אין די location אין לעיקוואוד, און enjoy ען דארט. יא. אפשר ברענגט מען עפעס עסן דא. יא, לאמיר עפעס עסן, sure. Okay. שקויעך ר' הערשי פארן ארויפקומען אויף די episode, we appreciate you, שקויעך צו אלע sponsors סיי ללכת סיי מפואר סיי Luxury for Charity סיי ר' מענדי ווייס פון Joyride סיי cousin יצי פון Southside און סיי וועבער Tours. שקויעך אויך צו אלע צוהערערס און watchers די וואס האלטן מיט מיט די פאדקעסט יעדע וואך, we appreciate you, שקויעך פארן זיין דא, עס וואלט מיר זייער שטארק געברענגט א גרויסע חיזוק ווען מענטשן גייען און share ן די episodes, האסט הנאה געהאט פון episode זאג פאר דיין חבר, זאג פאר דיין מאמע, פאר דיין טאטע, פאר דיין ברודער, פאר דיין שוועסטער, באבע, זיידע, שיק עס אריין אין איינע פון דיינע groups. די עולם זאל וויסן אז טיף טיף איז דא יעדע וואך consistently. און אויב מ'רעדט שוין פון consistency מוז איך מודיע זיין פאר די עולם אז לעצטע וואך איז געווען א episode, ס'איז דא א episode פון טיף טיף וואס איז נישט אויף YouTube, ווייל די גאסט האט זייער שטארק געוואלט נישט זיין אויף YouTube, so יענע episode קען מען טרעפן, ס'איז אויף אנדערע sites אבער נישט אויף YouTube. פאר דעם גיי איך לייגן אין די description פון די ווידיאו און פון די פאדקעסט גיי איך לייגן אין די show notes א link צו איינע פון די אנדערע websites ווי מ'קען גיין watch ן די episode אזוי קען מען עס watch ן, אפשר גיי איך אויך לייגן א link ווי מ'קען עס הערן, מ'קען עס אלעמאל הערן אויף די hotline בעזרת השם, איך גיי זיכער מאכן אז ס'גייט ארויף אויף די hotline, און יא, שקויעך, האטס אלע א לעכטיגן טאג, א פרייליכע יום טוב שבועות און מ'וועט זיך זען בקרוב בעזרת השם, שקויעך אייבערשטער פאר די זכות מיר קענען מהנה זיין אידן יעדע וואך מיט טיף טיף, האטס אלע א פרייליכן תמיד, see you soon.